Saksi sembah pangubaktin titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Budaya. Pamurwaning pangaksama ri ajeng Sang Hyang Saraswati, Sang Hyang Guru ring Sang Hyang Kawiswara. Sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama, titiang saking sekaa drama gong DKD Duta Kota Denpasar, kasarengin raris olih Sanggar Catur Semaya Kanti Banjar Ujung Kesewon. Ayat ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang ring rahina mangkin. Boya wénten sios mamurda Manik Wilis. Manik Wilis. Manik Wilis. Inggih punika wantah cecirén pinaka pratimuka murdaning jagat sané madué pikayun galang apadang. Rikalaning nyeneng ratu, ngamel jagat, amrih kasukertan jagat. Imbané puniki kasinahang ring caritané sané wénten ring atur. Indik kawéntenan murdaning jagat Mertapura, rikalaning ngrereh panyeledi sané ngentosang kaprabon Ida ring Mertapura. Inggih. Ratu dané pamiarsa, ten panjang malih titiang nyaritayang punapi kawéntenan pamargin carita. Durus, durus tiang malih. Unjuk lungsur pangaksaman titiang. Titiang nunas pawarah-warah majeng ring Sang Sujana. Mangda wénten anggén titiang nglestariang lan nglimbakang seni budaya. Om Siddhirastu Tathastu Namah Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Adi tiang ngarang buku kakek tu. Risasuka ngiring pada pamargan Ida Dwagung ada di Mertapura. Yén boy déwék nyambatang kangin, kasinah kangin. Yén kauh-kauh pajalan, kéto Jati Agung ngabot kadi linggih Ida Jati Agung. Sing ada bani tulak. Sing ada bani taruh sing kasetinun kapening agung. Di tepangan jani lah. Ida Dwagung Lingsir, jaga ngataken peparuman. Né suba kalah. I déwék kadang-kadang ngiring mabaos kadi linggih Ida Dwagung. Mamitang lugra titiang Dwagung. Medal Palungguh Cokor I Déwa. Yén gamayang titiang. Waluya kadi Sang Hyang Indra nyalantara ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Angob, angob titiang samalih ri kalaning para déwata. Tan wénten, tan wénten nyamin. Gumanti patut atur paman. Yéning wewanti ring sapamijilan Palungguh Cokor I Déwa. Satwaluya kadi Sang Hyang Surya kadampingin raris antuk olih Déwi. Saksat rumasa Sang Hyang Semar Ratih manresti angan Palungguh Cokor I Déwa. Mawastu becik jagat ring Mertapura. Lugra-lugra matur sisip titiang Beli Agung. Patut pisan sakadi baos pangabih beli né makakali. Ri sapamadegan Palungguh beli riki ring Puri Mertapura. Mawastu sida becik jagaté riki beli. Punika wantah sangkaning pasuécan kawicaksanan belian. Rasa masanget di déwa ngajum mangan ni. Itu masih paman ajak-ajak. Ada ni sida melah jagat ladini madan di Mertapura. Sing kadelé. Wah sangkaning pamubaktin paman. Itu masih panjak ajak-ajak. Ané ngawinan sida ngerti jagat. Lugra, lugra. Sampunang raris berkacungan para patih. Duaning sangkaning kawicaksanan Palungguh Cokor I Déwa ngamel jagat. Mawastu sida becik jagat ring. Titiang wantah ngiringang pamargi Palungguh Cokor I Déwa. Bibit-bibit sané mangkin medalé sakadi semeng, menawi wénten rahat pawecana. Durus-durus mawecana. Paman, kacang. Inggih, inggih. Ada né gelang ada parun semeng tadi. Mula sandang ada né bakal basa gelang. Réning gelah suba marasa werna. Suba malah madan Yusa. Suba patut gelah ngalih pajalani. Ané anggon ngentinin linggih kaprabuanané dini di Mertapura. Boné mawinan. Gelah nagih ketimbang kapining paman aja. Nunas lugra titiang Déwagung. Titiang ngiring kadi taé pawacanan Palungguh Cokor I Déwa. Yén lelahan titiang patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa riki ring Mertapura. Boya ya wénten tios. Wantah putran Cokor I Déwa, Gustin titiang, Raden Jaya Prakosa nika sané patut ngentos kadi linggih Cokor I Déwa. Lugra, lugra, Déwagung. Titiang nyareng. Yéning kamanah antuk titiang raris kadi pidabdab Palungguh Cokor I Déwa, pacang ngrereh panyelan. Duaning embasé anaké alit boya ja wénten sios. Embas sareng alit. Wénten ragan Ida Radén Jaya Prawira. Duk sané riin kapandung raris polih Wratmaka. Ngantos mangkin déréng sida, déréng sida. Noh! Sing kéto mirip. Wénten rain Ida Gustin titiang, Radén Jaya Prakosa. Ledang mangda sida kayun-kayun. Oh! Nah, antuk titiang. Dwagung Putra sané pinih. Ngentos inggih, Dwagung. Oh! Inggih. Cai nyambatang Ida Dwagung Putra kéto. Apa buin suba nilar puri? Kapandung bani Duratmaka. Ingetang iboé. Kapandung bani Duratmaka. Muda mabalik puri raos anu. Lén, lén, anu. Li. Li. Yén buat kéto sakuan beliné mirip beneh. Kéto. Sakéwala. Kadén nak tondén madan pas di Apa? Ida Déwa Agung Putra. Kari nyeneng apa sampun lepat kadén lonék Mas. Oh, nangis sandang praktiang. Oh, pang sing nyenduk ésot. Jani sama aja doang suci pantes. Tuh, raos mabalik puri, ané suba ada, ada kan, ada udah ané suba ada, ada, ada kan. Mabalik puri saya balik. Mabalik puri saya balik. Suang foto malu papan merepan. Dia cari pengutus bos lah. Papan aja pakai jam putus lah. Selahin ada né Cening Bagus. Di jejo, di gunungé, di alasé. Selahin né Cening Bagus. Di kala né pastika ya Cening Bagus. Lu nyeneng apa tusing? Ditu gelah lakar katakan parupi. Ditu gelah lakar mutusin nyén ané ngentosin duit lah. Dan berempat. Panjenengan nasi nampura titiang Bli Agung. Yéning kadi asapunika pamutus baos beli, gumanti patuh pisan. Dumadak dumadik, suéca Ida Hyang Parama Kawi, sida lantas I Cening Bagus mawali malih ka kudian. Kota paman majalan aja kan. Yén kadi sapunika, bagian titiang. Jani mamargiang, nang paluh, maseserep. Jani mangkin, mawali. Aluh, wancai ngitung kelayah cainé. Cara layah tanpa tulang. Cara cicing singal. Nabang di pala nagih di tenas. Sahasa cai nempas. Nampas tegak di agung, di ajeng, Ida Déwa Agung Lingsir. Ingat seni pancake. Lis. Dang adéng-adéng malu. Yén kéto té buat satuan beli té. Tuh beli salah tampi kaping tiang. Li. Dong keneh-kenehan malu, Li. Tegal-tegalan, Li. Diastun ké Ida Déwa Agung Putra sampun ngilaturi 20 tiban makelon. Kadén nak tondén madan pastika. Yén nawang ada suécan Widi, wét pradé kari nyeneng lan beli kekengkek. Wah, mau saho. Kéngkén raos cainé. 20 tiban kéto raos cainé. Méh-méhan Ida Déwa Agung Putra, suba padem, suba dadi Betara Hyang, kadi rasa angkéhan bén mani sing kena ban 20 tiban, satuan cai dadi kéto. Beli nyatua. Yén kéto satuang beliné, béh, ngwaluin, ngmaluin suécan Widi. Suratné kéné, Bi. Yén beli sing nyak majalan, bang nyak bakal. Wah. Wah, motor seret, rereh, anaké alit. Wah. Majalan, majalan. Majalan. Né jani misi, misi keneh. Lakar ngadeg gumi Mertapura. Yén sing I Agung, yén sing I Agung, sing galak-galak lakuan. Wah. Seliun cai majalan. Yén saja kena bakat panci duduk di kampung. Wah. Cai sing nawang yén waké sujatin. Waké sing diadelin, mula delik anemé. Ida Déwagung terus itu di sebelah. I Agung lakar mati ning gumine. Wah, patut aduh. Ramé penonton. Bakat muah. Pas luung saja pules ya. Marejang suba pules. Yén marasa lantas sing ulian. Makané nak dini di Padukuhan Tegalwangi. Apa nyén alih, apa nyén alih. Wiréh makejang ada dini. Cangkel idupé sing dekuangan apa. Kadi rasa uber rasa tekén dedarané dini. Tapi duwi lantas ada di tengah. Asik. Majalan kéné déwék di pageh ané batis tapluk tekén paku. Jajak basang jemak, basang luput. Tadi luput. Itu nyenak. Makan enak. Tidur nyenyak. Sing né ané ciri anak suksés. Sira niki dané sané dot suksés, kunciné kakalih. Makan enak, tidur nyenyak. Édan. Yén suba kalih nika, idang raga nepuk kan. Tunggu idup. Tuala, pada tiang ngraos kéto dong pules kéné. Ambil lah sebagai yang kau wéh Déwa Ratu. Yén timbang lantas buka idup anaké di kuta, joh saja melén nggih. Contohné pun, busan tiang majalan mai ka Cengket. Bedak tiang di jalan, meli tiang yéh di situ. Kedini ngenceh tiang mayah duang tali. Kemarin ngenceh mayah di duang tali. Dia baju betul banyak gitu. Itu belen nih. Jadi désa nih, makejang gratis. Gratis. Kéwala kembali lantas. Tekén padéwékan pundi. Yén nyak lantas ngugu, buka munyin bapa dini di padukuhan. Yén lima lantas matetaneman. Kéngkén patut raga cinta kapining alam. Nyak raga ngresikaké madan alam né. Sinah suba bakal wong ané bakal tepuk idupé. Tuh, dé magawinan. Sira ja iriki sané nyak cinta kapining alam, nyak ngresikaké madan alam, sinah suba bakal luung tepuk idupé. Lén tekén anaké ané setata ngrusak madan alam, sinah suba bakal nepuk idup ané sengsara. Setuju? Oh, niki sami berarti cinta dengan alamnya. Cinta sama alam. Ya, sekarang dong kéné. Dengan ini cinta aja alam sih. Luar biasa. Tepuk tangan cinta aja alam. Lén sebeng anak cinta dengan alam, lén. Jadi, awak niki sané célék-célék, kantun jomblo niki terus cinta alam. Sareng alam kan dipun cinta, tapi malih sareng pasangan. Dia malu, dia ngelah nyamuk. Dia masuk golongan dia mirip nih. Cinta alam apa merusak alam? Ngir! Ngir! Duh, ijo kadén. Ngir! Wah, kok kadén? Nyung kadén. Oh, madan ai kalau jani malu bangun. Ijak, ijak makan. Jeg beto lo kena. Iya. Mara ci bangun peci nengkit. Bang, cang nyangro ida dané né malu jeg beto lo kena né guni. Inggih ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Yé, pokokné jeg salam aro. Dadi buat becik pasang ulang. Apa masalah ci jak cang? Yé, pas muncul lantasan ci. Sing ci ngrasa kan boleh iban ci, eh? Apa boleh cangé? Yé. Ci ngorang cang perusak alam kéto. Bener. Kan kénten nggih. Perusak alam niki. Mara cang bangun tengai perusak alam. Bener. Men cara ci, eh? Cinta alam. Cinta alam. Nah. Kok tawang cang ci cinta alam. To ci ngubuh céléng dasa. Kemudian kotorané ke tukadé aba ci. Yuk, men ija apa cang? Bener gaénan sepiténg main. Ke tukad, betul ci cinta alam. Sorry, eh. Yang penting cang kan uratian. Cang orang ibadah cinta akan alam, semangat cang beruang alam, eh, nyampah cang di pelemah, eh. Memang cang beburon, eh, amak. Jadi, ban kéto, kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kotoran sampah, iraga harus prihatin, jadi harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu, udah perlu. Tuh, harus akan cinta alam. Ci bungut kan ci cinta alam. Eksekusi ci. Ya, gak rame. Ci pedih ya, Cang? Yé. Tulis coba cang, eh. Sing mencoba nak pedih nih. Oh, sekan pedih. Iya, udah ada ngeluk-ngeluk nang pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan pasang. Cara jani apa untung nih gedeg pasang? Nak suba mungguh ring sastra, eh. Wéh, patut ci kelakar suci ngeramang sastra. Dan ci macam-macam. Inggih. Sastra cang dingeh malu. Men. Luwih ikang wang mawa kasana kroda, sangke kinawa sakana kroda. Wayah tuh. Yo, ya mirip nyamuk ke sisip nih ya. Aku ya, selo kepuh mirip pesopan. Dingeh artiné apa? Artiné apa? Yén ada nak pedih, ngidang orang gedeg basané luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkala cida ngaba basang gedeg. Cang ngemang resep, Ci. Yén ba basang ngedag, umumné pasti basang panas. Jelas. Yén cara cang, Ci sing basang ci panas. Kenapa? Nas ci panas. Ih, ada ya unduk nas ci uling basang ngedag baru-baru mai aku nih. Nas ané panas, angkala pang tis nas ciné. Nas ci momang. Nas tuh nih, Mam. Nah, ci ngelah sastra. Aku ngelah sastra. Ci ngelah sastra? Ngelah. Oh, énténg sastran ciné. Usniya durlaba ingkang saguna ring kaya wak manah. Ya, ya, ci hasil. Ulian bergaul ya mati. Apa artinya tuh? Hah? Apa artinya? Ané paling bawah tuh lantas sing raga umur saka sing ada né madan lén sagunané. Saguna. Nah, siapin di pepindah di Bali Laksana lantas kawan iki. Oh, satuané masih. Oh. Oke, ini doang ternyata dia. Mangkana juga. Yan anu, wang ngalaraken disting luh nerang jan. Tadi sih ngundang ini. Drama gong nih. Ada yang Calonarang. Cang jejeh milu. Itu inget lamang. Inget yang mau balik Calonarang sih. Bacin lagi sastra tengah-tengah. Yén ngaji sastra tuktuk lah pang pakat, nah, yén tengah-tengah dong ngaji duet. Itu jeneng ciné kan bagus, otak ci mono. Yo, cing balik. Enggak. Jadi, nah. Oh. Masih enggak. Mundur aja rame, bisa tuh ini ada, ada rasa buyut kan. Benar. Pokoknya ngelamang sastra, pada makan ngapan. Jadi, yang jadi ini. Paling melah. Hibur sih itu. Hibur? Oh. Apa hibur ini di alas, eh? Yé, liu ada hibur nih. Contoh nih. Angon ya basah, lé angon. Baso. Dah, kuping di samping. Men. Baso. Oh, bahasa. Oh. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali kéweh. Ih. Wéh, zaman jani nah sing ada belajar bahasa Bali apa kowe nih liu mau ngisiang apa? Bisa sing belajar bahasa Bali dari anié. Terus yang bisa yang suba ada niat, pasti bisa. Kéweh. Dia mau orang kéweh. Bicara cik kan? Oke, jalan cang halo. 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 Contoh halo nih kayaknya. Belajar bahasa Bali. Belajar bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali? Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya dong. Ih, tadi gitu? Yé, jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oke. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Apa bahasa Bali? Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Nah, silih sinunggil seka penyolasan Bali United keseliput cokoripun raris rauh balian. Masih balian main sepak bola? Tim kesehatan tuh balian adané. Ya apa sih nawang ci? Hakim garis. Wan. Dalam bahasa Bali, Ken. Sayo guét. Iya, sayo guét mana, Ci? Hakim sayo, garis guét. Sayo guét adané. Kotak penalti, kotak penalti. Wewidangan Karang Tengah. Wéh, banyak yang lacek baju. Karang Tengah kayaknya yang terbelakang itu, bahasa Tengah. Ci ngaé-ngaé. Saja. Bahasa Bali. Iya, nih, kayak, wah, aneh ngartian atau apa? Oh, cara boleh dong. Boleh. Cara ciri benar nih, kengken. Jadi, jalan, kalau cicimpadan ada tengah melajah. Cicimpadan? Oh. Muncul sing bisa. Yé, urin yo. Kengken terus. Apa nih, ada melajah? Oh. Yang cicimpadan. Cicimpadan? Pasti isi ceciren di muka nih. Apa? Oh, yang cecimpadan ceciren apa ké? Nah. Contoh cang bang nih. Apa ké? Apa ké? Cang mana mana? Ah, ci mana? Itu. Apa ké? Oh, itu cirene tuh. Apa ké? Ah, iya, kok mesti ceciren apa ké? Cecimpadan. Cecimpadan. Oke, itu udah tahu. Hah? Apa ké? Apa ké? Apa ké? Ané lantang. Oltang. Oltang. Mana lantas kena kayu? Ci, dia mau jorok, ci, nih. Ih, jorok. Jorok orangnya, ramé né dané ci ngontang-ngontang mana. Jorok, sing ada jorok nang bedik. Perkara siapa tuh? Tak curana. Hah? Ané lantang. Ané lantang. Ontal. Ontal, ontal. Pales. Gedé lantang. Pales. Wah. Nah, ya, ya. Men demen aja nak lolo tak apa? Ya, jadi luas udah mau mancing. Oh. Malah datang pe. Oke. Aku pengen teman ini. Teman bukan. Bisa. Ini teman ada. Bisa. Nah, nah, nah. Cang bisa apa cecimpedan? Oh, nah, Puspa mungkin bisa. Cecirene apa ké? Apa ké? Nah. Apa ké semengné di Balé Daja, tengahné di Balé Dangin, petengné di Balé Delod? Kéngkén, kéngkén. Apa ké? Apa ké semengné di Balé Daja, oh, tengahné Balé Dangin, oh, petengné Balé Delod? Kayak apa lagi situ? Apa makisih? Macam bila je Balé Daja, Balé Dangin, gitu. Jawab cecimpedan cangé. Apa ké semengné Balé Daja, tengahné Balé Dangin, petengné Balé Delod? Jawabanné sandal. Ih, dadong kan awang malu nah. Coba aja dadong lu. Eh, dadong mancang cecimpedan. Oke, itu. Sandal. Nah, jadi kan masalahnya yang udah ngomong sandal hijau. Nyak hijau, nyak senjang tuh. Hah? Tak sandal, kan kacang hijau yang ngejang. Tuh, udah cang, udah muni, udah dani, ikan-ikan, uluk-uluk, Ci. Mun saja kecilan apa? Eh, bang sing lah ati dia panak. Hah? Kawan? Iya. Oh, dia misi apa ké? Kalau dia nak ketiang, oke, lo, lo, benar. Menci ngorang kéto asal apa ké cecimpedan. Oh, dia apa ké? Hah? Iwalo, raos cecimpedan tuh. Iya. Nu kalik, kawan. Oh, mau banding? Oh. Ya, contoh, cang banding contoh. Contoh nih. Oh. Apa ké? Apa ké? Bongkol maduur, muntuk maduur. Oh, mabanding. Ini ada bongkol duur. Adané raos nungkalik. Oh, banding tuh. Heeh. Nah, cara ci apa jawabannya? Jéngot. Ada bisa jéngot. Bongkolnya juga. Ini. Maduur kan? Oh. Muntukné. Hotel. Eh. Jadi udah kan nawang. Oh, karena pas ada mulu udah sing ada. Udah tortang, nah. Gitu, jadi. Foto mana itu cimpodan? Nah, ngerti, Cang. Oh, ngerti, Cang. Jadi kéné naik. Kéngkén. Bang lebih, lebih deh. Magendingnya. Oh, magending? Ah, belum, belum. Magending, yén gending kan liu genrene. Oh. Ada rock malu. Suud rock beat, suud beat reggae, closing blues. Eh, kan ini izin sing ketus. Genre lagu apa kan, Ci? Apa mah yang bikin blues? Beat, beat, rock. Rock malu. Pakai cap beat, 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 beat. Reggae, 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 closing blues. Ya udah, gitu. Bang, lu jangan lupa kalian semua udah ajak gua jaro-jaro. Lagu-lagu nih, ini lagu tuh misi koreo nih. Oke, itu. Ah, ini lima nih. Magending bukan mabakti nih. Magending. Ini kamu. Ini, monggo. Satu, dua, tiga. Balising idang sida. Hei. Yo, kau orang pakai gini, gini. Menulung mulai cara. Tak tahu dah kira ya ini. Oh, itu, yang apa tuh, yang mana? Lagu layanan. Oh. Lagu reggae-nya. Oh, reggae. Reggae ini Ling Sanur tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Ini gini, nah. Barang-barang dong, dong, namanya, nah. Dong, patuh, nih. Lo, ingat lo dugas pidan. Mabalé bulan, ngajak beli di pesisi Sanur. Garang lagu, iraga pedaduan. Munyi ini gigis, ya? Belum wong munyi, Chan, ya. Lo, ingat lo di bongkol patane. Lo dadi janger, beli ditu dadi eka. Jalan jati. ada nu cenik, liang atiné girang, maplaliangan ngajak Wayan Nyoman Ketut, Ketut, Ketut. Batu akik, batu akik, jamané jani koné batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné kerén lo, sing koné gaul lo, beli kal pesu malu ngosok batu. Beli liu ngelah koleksi. Jaba, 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 yang penting kencang. Jaba, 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 yang penting kencang. Sing ngitung mani kal masuk tugas kampus di Unung. Ama tumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Yén tolih bukité uling jok. Mula kedas alus putih langsing lanjar pemuluné galak jadi. Itu banyak yang boleh, ya. Apa ada tepuk tangan benyah lah, Bang, ya? Sejak kapan Doni Agung lilik motor? Eh, sorry, sorry. Jangan ulian ningeh lagu tengah-tengah, nak sang lali ke peken, bilang, "Siapa ni kan ningeh Bugatti ke tukang kaset?" Oh, dipaksa ini ningeh lagu. Kamu kita kali libur. Mun luung gending kan benyah, benci. Bir, oh, dulu gini. Bir, aku pasti nggak ada kain. Engkén. Bakat macam mana ni ada? Benar aku nak laku gas masih. Lah, macam kamu mati sudah. Oh, jadi aku ni ya. Sudah aku ni, aku jadi mancing ni jadi. Eh, eh, ya sekarang. Eh. Ih, gara-gara ni. Ih, benar. Itu udah lakon ni, Pak. Nah, ada jaringan itu mukul benar. Ngir, ngir. Boleh nak sebang yo I Madé. Oh, cek mara pesu. Kelangan cang ngalih I Madé. Mula saja bagus. Patuh bagus sih cara cang. Eh, dibaca dong, Dik. Beli bengar kelawan beli. Dia je beli sangat buka ngaju nih, tunggu datang tiang. Sujatiné tiang kelangan masih buka kudu. Beli bengi kudu begini, tiang di duri nak ngampat sedang membersih-bersih. Kanti jangkit sampah. Udah pada ningehang beli begini. Luung sajan mungkin. Ah, luung mungkin. Luung, luung. Luung, kan? Luung, ya. Udah kita beli nyamuk, untuk nyak magending kan sebut demen aku. Dimonis di Selemah Gedé, suba ngidang beli magedé-gedé. Kéngkén ya liang keneh beliné ada di padukuhan. Asalné sing ada kuangan apa. Aja nang mula, Dék. Beli jak dua magending, nak tuang alih kurung bangsa nyanan beli dulu. Nyalan mana dua dharma, ini di padukuhan. Bener, beli nak dulu, ada yang beli apa tuh? Isi apa ké, apa ké, apa ké, apa ké. Oh, tuh, cek simpedan. Hah? Eh, benar, orang asal isi apa ké, cek simpedan ada nih. Ya, isi apa ké itu cek simpedan. Cek simpedan. Nah, ya, itu sih semua. Bangsa di saling tinggal, ada nyamuk peduli. Yang subana raga ini, bareng-bareng raga mausada jak makejang. Pang ilang, semadi raga ngelah bekel, pang sida raga jani jak makejang masuk. Dengar. Masuk ke dengar. Aja. Ini di alas ija ada sekolah. Hah? Ini di alas ija ada sekolah. Di mana sekolah? Bina raga ke kota. Hah? Dini mayah SPP, uang gedung, uang pakaian. Saput ini cuma ganti-ganti. Lagi masuk. Yén kéné beli salah penampén adané beli. Yén nak melajah sing jadi sekolah yén nongos. Iraga ada di padukuhan. Né jani alam ajak melajah. Ada ya etik-etikan, ada buku iba buron. Tuh di sandang tular kerjanya. Ah, enték-entékan ajak beburon, bukan ajak melajah. Beburon ada macan, ada ajak melajah, sing salah macan. Tuh, bocah sing ngerti, Madé, mau bangun, setelah apa ini? Yang orang beli nu sirep gitu. Yang suba pedak, mau seken yang né, mejujuk ini beli. Melajah kapining alam ini, ada sarwa beburon. Itu ada ya bojog. Tuh, coba beli bojog tuh. Tuh. Dia nyambung rambut. Ini lagi bojog. Dan tadi itu ngoyong joh ada itu. Tuh. Oh, tuh udah bojog yang itu. Sudah dikit. Dia nyambung ada buku sarwa beburon, ngidang dia makecos kali amah-amahan. Yo lah di pramana. Iraga ngelah di pramana pang ngidang lebih kading itu. Sangkala mungguh di tulis sastra. Tapi takining sewaka gunung dia. Artinya, Dek? Tapi lan jadi lagu mau usaha jadi. Sewaka tu ané madan ilmu pengetahuan. Guna pang iraga ngelah guna. Iya, betul, ané madan pang iraga, mesti ada ngelah ané madan. Disubané raga ngelah ané madan kawimudan, pang sida raga ngemelah ané madan jasa. Itu ngerti, Ci? Nah, iraga ngelah lantas maguna. Oh. Kéwala pang mautama. Nah. Iki carané pang mautama. Iya, carané. Nah, apa? Apa tangan itu? Bener. Eh, kan bener. Né, tegar pakai magic. Di pelengan jani té. Marasang ayu bagia jeg tiang buka jani. Doning adané lantas bareng-bareng ajak dini ané madan di paduka. Upapira kesayangan lan mémé mapan. Mapan raga adané tuna lan pada-pada melajah, disubané raga ngelah kawigunan, pang sida nyén ngwales pitresnané rerama. Ada raga ngwales, ya raga mesti ngwales pitresnané rerama. Mapan ada utang ané madan tuna, sini-sini ada ané madan tapi manusia, tapi rerama. Hah? Bener. Ingat, utang beli reno. Mayah utang. Oh. Dealer encén ané nekain dédé. Adi ja ka dealer laguné. Mayah utang to, beli reno sing kenal yén man reno, wah. Wéh, man reno nu bisa kau dengin umah, ha? Tukang ada bujang tadi. Reno laguné di utang rano kapining Sang Guru Rupaka. Sing ngidang benata merana lan dadi uliané raga malaksanana. Mapan di guminé kang anu wong swasta ayu lulus. Sing ada di guminé manusa ané paripurna lan sang misi. Jadi kéné, janjian tiangé dibi té ingetang. Ah. Mapan dinané jani raga lakar luas. Nah, luas anjing nih. Nah. Iya. Inget nah tuh né jani. Kéngkén beli. Piranti ané kalangan di mancing suba inget. Piranti apa nih? Ih, pales, tungki, panah, eh. Ini kejang. Iya. Aduh. Saja nak jangan nih kamu bilang pangeran pangeran tengah. Saya mah ini, coba ini. Saya mah ya. Saya mah. Itu. Wah, itu. Ayo sama-sama. Lu nggak sengaja cara jadi buku barang. Yo, pokoknya ngerebut tuh, ngampir betul. Yo, gini, nggak ada nang Mesir, sekali bukan apa. Tulung, nah, tulung, nah, kita tulung, jemah. Lah, mesti batang cange. Pertama cang ewang apa duduk, nih? Tulung, nah, sabar, sabar, sabar. Wih, ora, wih, duki, duki, nih. Engké, Dok. Ini tawang ada di wasong, nah, ini mangku balo. Wih. Bisi dewasa, nih. Nih, bakal caplok apa baunya, caplok, ya? Tuh, bibir beli caplok di itunya. Ya, apa? Cing, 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 apa, cang, apa, ketahuan, cang, enak. Bro. Oh, tiang Sang Hyang Dungki. Sang Hyang Dungki, Bin. Lén malu tulungin jani susut no. Mabuk ini kan beli sing bisa tuh. Ada di belakang sing bisa masang san. Nih. Nih gitu laku nih. Nih, udah ngadengin. Cuma ibu gai lebih gini tuh. Bengal punya tulungin. Ini baru uling sanjo, mesti ngambil nenek penakan ada ya. Tadi kene apa dane ke lengkong nih kene. Apa tuh aman kene nyetumpan itu. Sing nyemping sama kacang secang nih nyok deh. Untung ada seduh ada ini. Pecah sama dong nih. Sini nyepi alih uang. Padahal sing mana? Nih, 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 Pak. Ini kacang beda man be. Hah? Pang lamo. Lu di dia anjing ama. Sing tadi orang ama ngacang udah naik. Benar. Ada ada sing beda. Apa? Lek-lek. Begitu. Di beli bengal. Oh. Di Subane lantasan belinya peman be. Oh. Barang yang di Kuala kan beli miyonan. Miyon gue ke raja. Beli, sing ini sing itu pang sing gal tengah sing itu. Lah jadi raga majalan. Sebuah siang aja makejalan. Nah, ada majalan ini. Wah, macet ya. Apa nih, Bli? Dia kelinci kan? Hah? Ini kelinci. Sing kelinci ada apa, Bli? Apa ada? Ini ada madan kelabah nih. Kelabah nih. Sing cenik kena tukang. Oh, cenik kena tukang. Ah, ini madan kelabah. Ya cenik kena tukang got ada nih. Eh, got tuh bisa jadi kelinci kan? Oh, bisa tuh. Ah. Penyuap kan ya dua nih gitu. Jadi gini cara beli. Hah? Kengkeng cara raga pangkat jadi ditu. Eh, mak kecok aloh nih. Kecok cara beliin tuh. Ye, cang, juara lompat tinggi. Juara satu. Ini sing lompat tinggi. Nah, lompat jauh. Lompat jauh nih. Kalau lompat jauh juara satu. Juara satu. Dan dua kan pesertanya. Oke, itu. Ada besek terot. Ada. Nah, juara satu. Nah, dia juara lagi tadi. Dia tadi belum. Halo, halo. Eh, nah. Awaknya ingat, halo, kan jago nama kecos, ah. Ini pikir dia sing beli tuh. Eh, kalau jadi banyak berakit, sih. Banyak berakit. Cek, eh. Ini tadi antos yang beli. Ah, cocok deh. Banyak beli duduk yang dulu, nah. Dek, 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 kalian beli, nah. Kalian, nah. Ah, ada bisa. Tulis, tulis tebang lagi sebuah dong. Yang dia dulu begitu, adanya pengempal. Nah, udah yang mau kecok tuh, tuh ngancok-ngancok. Ya sampai ci nyeletak itu kadang penyu ya sih. Oh, yang ada penyu. Hah? Kadangnya pekelem itu. Hei, hei, coba, coba, coba. Wih, coba, coba, nih, susun nih. Orang bilang bangkangan. Wih. Wah, iya, nah, ini kecoknya baik ini. Bang, bang, sopo jadi kecok ini. Hah? Aduh, say. Kene ya nih. Cara oleh lah kan. Eh, oleh apa kene cara dolong apa, Bang? Oleh. Apa oleh? Ini sing nawang. Ken. Ini maskot Gelora Kota Denpasar lah. Bulung tengek. Ken bulung tengek nak bongnya lantang. Ini kan. Luasa nyoba itu. Ken baong, coba baong, nang sen, ci. Eh, yen anak suci kan ning ada ngebohong. Anak suci kan. Oh, ini jago-jago cari Cina, jangan ngaco. Baru. Eh, para tuli memerlukan. Sing gitu. Oh, jadi kene beli, kapan subuh ngidang entas daripada tukar. Jadi kan jadi pejalan. Ya, kalian ngomong. Eh, ngomong. Itu lu. Oh, apa tuh? Apa nama jemuran dia nih? Oh, saya beli tuh, ya, grobyok apa dah tuh? Apa? Dia grobyok kan? Oh, hidup di desa. Modern dengan apa-apa grobyok. Kenapa dadi ya ngobyor dia, ngobyor kan ada. Dong adan waterfall. Apa dadi? Waterfall. Water tuh? Air. Fall? Terjun. Waterfall, air terjun. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Water, yéh. Terjun, fall. Waterfall, air terjun. Tanggon-tanggon cangé kéné apa adané? Pas ibu gabah tuh ada aja terpal. Betul, lén, tuh, terpal, lén, tuh. Ini waterfall tuh air terjun. Oh, ini air terjun, waterfall. Waterfall. Yén air cuka. Waterpas. Ya, ya, ya. Water, yéh. Pas. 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 Pas, ya. Kamu juga pas. Water, pas. Ya, pas. Lalu gitu. Ini yang apa takon tuh, Jaya, Bin? Yén air dingin. Air dingin cool water. Water, cool water. Cool water. Oh, yén air dingin cool water. Cool water. Yén dingin-dingin, kul-kul. Kul-kul. Ada yang di Banjar, kul-kul. Dingin kul. Ya dingin-dingin kul-kul. Wih, lah, bos, beli. Héi, tapi gitu udah picon lu. Picon, picon apa bonekah nih? Apa udah apa? Kenapa? Nah, ini nak beli. Nah, kalau pangling mesti tengah jadi makejang ada dia mobil apa sih? Waterfall. Waterfall itu jadi ini buung itu tongosnya. Ada kertas, ada udang makejang. Itu kalian raga tongos ini. Harusnya tadi barang-barang lucu tuh. Itu mencar apa jadi disubané. Itu punya pancing tadi. Kalian tulungin, nah. Kalau kan pakai tangan ini apa sih, jelo? Mau tambus. Ilmu, beda ngejar. Jadi mancing ini, ya apes ya. Oke, dah, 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 dah. Cang, di mana? Ini, ini dah. Oh, ini. Oh, yang ini ya. Umpan, umpan, londén, ngedong si Bunyopo. Pasang umpan. Oh, sama bandel gitu, mau pasang umpan si lambat. Durasi ke jam 11 ini. Ini lambat. Asal isi pasang kéné kalau mulai penontonnya. Nih, nih. Ini vegetarian kacang mah. Sehat. Bangsa kan kami dia perlu nah. Kita cari ceping umpan. Bang Amin, Nah, jago, jago beli. Hah? Nah, sampai ngoyong ini. Ulangan dong, mau timbang, nggak kena, ya. Nah. Nah. Banyak semua, ya. Oke. Das, beli, beli. Das bibih penabuh jaket. Kena paket bibih ini. Wéh, si Ujang di karpet kan mancing. Héi. Héi, Egen. Nemu beli lengah saja beli. Ujang di karpet, Ujang bagian itu nak mancing. Oh, iya, iya, baik. Otak itu semangat. Temannya itu Bang Lagu, kamu gitu. Ini manja orang beli. Ini ketemu beli ini kali ketemu. Biasanya nggak main, ya? Aduh, aduh. Man, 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 man. Iya. Woi. Ini adalah ciri tidak mencintai alam. Termasuk golongan perusak alam. Oh. Ya, termasuk kamu membawa tadi. Sungguh teganya dirimu. Teganya, teganya, teganya. Dadi adi yang semeton adi ya kéné, masa nguburin jak makejang. Mengurangi ragané madan sampah plastik. Oh, yén nyak jani gumi nang-nang, ujang dasar janiné. Nyama di tebén mah kebiur buat adéné kéné. Di dulu ya. Ada, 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 ada. Dia malu. Dia malu. Sampun mikir nih, kalau ada utang gaul, main juga. Nya. Siapa punya ukuran 36 ya? Oh iya, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Itu sama keluar lah. Eh, sini bajang nih lah. Ada unduk, ada unduk. Orang udah lah. Pakaian sini nih. Dia sing cocok udah bang di sini. Sini unduk. Ini apa nih? Hah? Duh, oh, yang Ada no. Duh, harus buka situ nih, man lah beda. Iya, sama. Mau bangun dari sini. Sing dadi melecehkan seorang ini punya wanita ini. Ya. Sing dadi melecehkan wanita. Dan kayaknya Mimi bang rumah. Ini mana cinta ibu nih? Cinta ibu. Yang kene unduk ya. Man, sing man B, aduh, cek pantuk aja di nol dan beli. Ini caranya deh. Jadi mulane dinone sing luwung. Oh, lan kisir gitu mulane tongos. Sama kisir ini sing mana? Oh, di luwung kan liu. Iya, seru gitu. Apa sih dapat-dapat? Pancing beli lah, cuma gitu. Sing minyak jalanane pancing. Oh, no. Ada tak door prize kan? Nah, man, dia door prize tuh. Siap yang tuh. Sing nginep satu hari satu malam. Yo. Prajapati. Prajapati. Padahal itu. Oke. Nah, jadi aku nanya, oke. Nah, jadi kene beli sambil balik tongos Selena dan ada lemu yang ada. Jangan lama, jangan. Nah, nah, nah.